Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн бүгүн Ан 74 самолетунан эбии таһаҕас Аллайыаха Чокурдааҕар тиэрдилиннэ. Гуманитарнай көмөнү Дьокуускайтан Уһук Илиҥҥи салаа авиационнай быыһыыр киин үлэһиттэрэ тиэртилэр. Бу сырыыга оройуоҥҥа ас арааһын, оҕуруот аһын, фрукталары илдьэтийдилэр. Ол курдук уопсайа 4,5 тонна. Саха сирин быраастара Швейцарияҕа баар биир идэлээхтэрин кытта опыт астаһаллар. Ол курдук бу күннэргэ Женолиер клиника доктора Микаэль Рабиус кэлэн балыыһаларга сылдьан эмчиттэри кытта көрүстэ. Сүрэх ыарыһахтары эмтээһиҥҥэ быһаччы сүбэни биэрдэ. Саха сиригэр кардиология салаата хайдаҕын уонна инники сайдыытын Екатерина Аммосова материалтан билсин. Медицина национальнай киинигэр сыллата сүүһүнэн тыһыынча киһи эмтэнэн тахсар. Ол иһигэр үгүс киһи сүрэҕинэн моһуогуран киирэр. Холобура, ааспыт сылга 381 киһи сүрэҕин операциялаппыт буоллаҕына, кэнники кэмҥэ эдэр дьон ыалдьаллара элбээбит. Уонна киһи дьиксинэрэ, ыарыы күүскэ бэргээн, кырдьаҕас киһитээҕэр эдэр киһи сүрэҕэ түргэнник мөлтүүр. Эдэрдэр кэмнэрэ ыарыыта сложнай буолар. Ол ыарыытын сайдыыта тэтимэ үрдүк буолар. То есть түргэнник ыалдьаллар. Уонна түргэнник туох инбэлиит гыналлар. Сүрэх ыарыытын бохсуу хайа баҕарар дойду кардиолог быраастарын долгутар. Ол да иһин Швейцария клиникатын доктора Микаэл Ребиус манна кэлиитин сүрүн ис хоһооно үлэ үөрүйэҕин үллэстии буолар. Ол быһыытынан республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа уонна медицина киинигэр сылдьан компьютернай эмтээһин ньыматын билистэ, ыарахан ыарыһахтары көрөн быһаччы сүбэни биэрдэ. Сүрэх ыарыытын эмтээһин манна үрдүк таһымнаах эбит. Дириҥ билиилээх быраастар үлэлииллэр уонна аныгы технологияны киэҥник туһаналлар. Инникитин Саха сирин быраастарын кытта ыкса ситими тутан бииргэ үлэлиэхпит. Хомойуох иһин, үгүс киһи сүрэх-тымыр ыарыытыттан олохтон туоруур. Маныаха сүрэх ыарыытын эмтээһиҥҥэ саҥа технологияны туһаныы улахан көдьүүстээх. Бөттүгэр Саха сиригэр аҕыйах сылтан бэттэх хамсааһын тахсан, аныгы тэрилинэн хааччыллыы биллэрдик тубуста. Маны таһынан эмчиттэр билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэтиигэ сүрүн туһаайыы ууруллар. Ол курдук биһиги уже икки сыл буолла Ординатураҕа Москва специальный набор оҥороммут быраастар үөрэтэ сылдьабыт ординатураҕа Бакулева институтугар үлэлиир кардиологтарга сертификационный цикллары рааһынай курстары ыытабыт. Ити швейцарскай профессор кэлэһэддэрэ эмиэ хайысханнан буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт сылга Саха сирин эмчиттэрэ Швейцарияҕа тиийэн онколог быраастары кытта уопут атастаһан кэлбиттэрэ. Онтон аны мантан салгыы кардиолог быраастар дойду тас өттүгэр олорор биир идэлээхтэрин кытта ыкса ситими тутан, сүрэх ыарыытын эмтээһиҥҥэ сүбэлэрин холбуохтара. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. 16 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай халаан уутуттан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо анаан ыытыллыбыт телемарафон түмүгэр киирдэ. Бүгүн бу туһунан правительство председателин солбуйааччы Александр Борисов иһитиннэрдэ. Маныаха мунньахха инникитин даҕаны сэтинньи төрдүһүгэр сомоҕолоһуу күнүгэр маннык хабааннаах көмө акциятын тэрийэргэ этии киирдэ. 10 күн устата ыытыллыбыт үлэни Нюргияна Егорова кэпсиир. Алдьархай сэрэтиитэ суох тоҥсуйбакка киирэринии сааскы уонна сайыҥҥы халаан күүстээх долгунугар оҕустарбыт, туохтан да, кимтэн да тутулуга суох айылҕа күүһүгэр хаарыйтарбыт дьон олорор дьиэтэ, туттар тэрилэ, таҥнар таҥаһа суох хаалбыт аһыыларын бу быһылааҥҥа түбэспэтэх киһи этинэн-хаанынан ылымматах буолан алдьархай ис дьиҥин билимиэн да сөп. Сэтинньи түөрт күнүгэр радионан, телевидениенэн ыытыллыбыт марафон кэмигэр Халаан хоромньутун көрдөрөр кадрдар киһини эрэ барытын долгутан, алдьархай улахан хабааннааҕын дьиҥ баарынан туоһулаабыттара. Бу күн сарсыарда эрдэттэн ыытыллыбыт быһа эфиргэ эмсэҕэлээбиттэргэ көмөлөһүөн баҕалаахтар кэлэн кыттыыны ыллылар. Трансляция кэмигэр барыта 1,5 мөлүйүөн солкуобай, маны сэргэ биир күн иһигэр рекламаттан киирбит харчы көмө быһыытынан туһаайылынна. Олус таһаарыылаахтык үлэлээтибит дии саныыбын. Бу иннинэ даҕаны биһиги элбэх телемарафон ыытан турабыт, тэрийэн турабыт. Ол гынан баран бу телемарафон уратыта диэн аан маҥнай бу үс студияны тэҥинэн туһанныбыт. Компания президенэ Иван Михайлович Андросов барыбытын мунньан ылан сомоҕолоһуу күнүгэр биһиги түмсүүлээхтик үлэлиир телемарафон курдук дьаһанаммыт үтүө үгэскэ киллэриэххэ диэтэ. Ону биһи бары өйөөтүбүт. 10 күн устата ыытыллыбыт бары бүттүүн аахсыйа түмүгэ бүгүн таҕыста. Дьон-сэргэ биир дойдулааҕар көмөлөһөн уопсай күүһүнэн 16 мөлүйүөнтэн тахса үп-харчы киирдэ. Маны сэргэ социальнай өттүнэн көмө эмиэ оҥоһулунна. Правительствоҕа ити олох-дьаһаҕы хааччыйар государственный комитетка арыллыбыт счекка 14 миллион 700 тыһыынча харчы киирдэ. Барытын аахтаххына 16 миллион 300 иҥ курдук киирдэҕэ дии. Аахсыйаҕа Ростелеком үс суотабай сибээс Алмаас Арген Баан Профалмаз республика салайааччылара, депутаттара, онтон да атын тэрилтэлэр кыһалҕаттан туора турбатах дьон кыттыыны ыллылар. Барҕарыы фондата уонна республика общественнай палатата күргүөмнээх үлэ түмүгүн таһааран, аны көмө аадырыстаах сиригэр тиийэрин ситиһиэхтэрэ. Дьоммутугар көмөлөһөр курдук смета оҥоруохтаахпыт. Онно бу ууга хайаабыт эмсэҕэлээбит улуустарга көмө оҥорон, бу хаччылыны барытын бу ноябрь-декабрь ыйга кыһалҕалаах дьоннорго барылыгар тэриэриэхтээхпит. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ дииллэринии бары бүттүүн аахсыйа дьону-сэргэни бииргэ сомоҕолоото. Инникитин да сэтинньи түөрт күнүгэр маннык хабааннаах тэрээһин ыытылларыгар этии киирдэ. Онтон көмө ылбыттары уонна материальнай, социальнай көмө туохха хайдах туһаайыллыбытын сырдатар биэриилэр тахсыахтара. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Горнай улууһун Маҕарас нэһилиэгэр социальнай суолталаах тутуу салҕанар. Ол курдук нэһилиэккэ оҕо уһуйаанын дьиэтэ тутуллан ис өттө оҥоһулла сылдьар. Онон сотору кэминэн манна эбии 65 оҕону хабар кыах баар буолуоҕа. Елена Мосова материалыгар көрүн. Билиҥҥитэ нэһилиэк кырачааннарын аҥарын эрэ хабар оҕо уһуйаанын дьиэтэ ааспыт үйэ 84 сылыгар тутуллубут. Онон аныгы ирдэбилгэ эппиэттээбэт кыараҕас эргэ буолан иитээччилэр үлэлэрин да, оҕо сайдыытын да атахтыыр. Онтон нэһилиэкпитигэр буллаҕына сылтан сыл аайы оҕо төрөөһүнэ ынырык элбэх. Улуус үрдүнэн саамай туох көрдөрүүнү көрдөрөр нэһилиэктэртэн. Онон бу билигин тутулла турар бу оҕо саҥа детсадпыт биһиэхэ хаамай били наадалаах. Хаамай билиҥҥи туохпутугар бу детсадпыт үлэҕэ киирдэҕинэ биһиги 65 оҕону хабар былааннаахпыт. Ол онно даҕаны иһин бир нэһилиэк били детсад саастаах оҕото бары кыайан хабыллыбаттар. Туллукчаана оҕо сайдар киинин тутуута үтүө дьыала чэрчитинэн Северстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ иилээһининэн тэтимнээхтик саҕаламмыта. Сүрүн матырыйаалынан олохтоох Горный Инвест хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ оҥорон таһаарар арбалет бетон буолар. Тутуу хаамыыта билиҥҥи кэмҥэ бириэмэтигэр эппиэттэһэр. Онон үлэ сөпкө салаллан бардар, аны кыһын саҥа эбийиэк аанын арыйыаҕа. Ну, на стадии завершения работаем сейчас. Элеваторный узел подходит к завершению. Готовность на 80%. Ну, два крыла уже запущены, готовятся к запуску. Сейчас заканчивается элеваторный узел и полностью запускается отопление садика. Бу десаппыт биһи проегын туйгун проект тэрилтэ оҥорбута. Типовой проегы уларытаннар бу улахан спортзаллаан уонна иһигэр уларытыы киллэрэннэр үс группа киирэр. Бу курдук ханна баҕарар саҥа тутуу сайдыы мэктиэтэ. Маҕарас нэһилиэгин олохтоохторун үгүс кэмҥэ долгуппут сытыы боппуруостара быһаарыллан, үөрүүлэрэ сөҕүмэр. Елена Амосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениета, Горнай. Кэнники сылларга төгүрүк тулаайахтарга уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго государство өйөбүлэ күүһүрдэ. Былырыыҥҥы сылга Таатта улууһугар 12 оҕо дьиэнэн хааччыллыы буоллаҕына, кэлэр ый бүтэһигэр 13 оҕо саҥа дьиэҕэ киириэҕэ. Онтон эһиилги сылга 18 тулаайах дьиэлэнэрэ былааннанар. Варвара Попова кэпсиир. Ити сылларга оҕо төрүөҕэ эбиллэр, ол эрэн көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор сыыппаралара улаатан иһэриттэн киһи эрэ хараастар. Бу барыта олох уустугуттан, арыгы солууттан оннооҕор төрөппүт ийэлэр оҕолоругар наадыйбат буоллар. Көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору опека уонна попечительство отдела иитэн сөптөөх ыалга туттарар. Профилактика үлэтэ барарынан биһиэхэ холобура бу үс сылга ахсаанынан оҕо көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору тэҥнээн көрдөххө 2011 сылга 87 оҕо баар эбит буоллаҕына Онтон 2012-гэ 78, быйыл бу 69 оҕо баар билигин учуокка. Онон тэҥнээтэх отто иһин үлэ барара биллэр. Онуттан төрөппүттэр эмиэ эппиэтинэстэрэ эмиэ үрдүүр курдук. Олох уустугуттан ытык көл олохтооҕо Анисия Попова түөрт сиэнин бэйэтэ иитэн олорор. Кырдьаҕас киһиэхэ оҕо иититигэр төһө да ыарахаттардааҕын иһин, эбээ барахсан сүрэҕэ чараас буолан ийэлии истин тапталын кырачааннарыгар бэлэхтиир. Кыра дьахтартан көрөммүн улаханнык ырыккаппаттар. Күнүм дьон килиэтэн таххар буоллаа билигэ. Үлэбэн сүүрэн тиийэн үлэлии охсон бара кэлэбин. Бу сороҕон ити ити кырыбылым сылдьар уол үлэлиир буоллаҕына просто аяс мүнүсэнэн диэби курдук оннук үлэһэммит сылдьабыт. Мин баччаҕа үлэлии охсон баран баччаҕа кэлиэм диэн. Ону кини кэтэһэ олорор. Государство программатын өйөбүлүнэн республика бюджетыттан сылтан сыл аайы тулаайахтарга уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго болҕомто күүрэн иһэр. Былырыыҥҥы сылга биһиги улууска 12 оҕо дьэлэммитэ, быйыл 13 оҕо ахсынньы ый бүтэһигэр дылы саҥа дьиэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Материал основной материал барыта бар. Мына бу бастакы этээһэ уже бүтэн эрэ, уже крышата бүтэн эрэ. Оны уже иккис этээһэр бу хаҥалаан кэмигэр уже бүтүөхтээх. Бүтэр кэмэ. Кэмэ бу декабрь хүрбэһинники, декаб, декабка диэри. Ол бүтэр суругар бүтэрхтэх. Төһө да олох уустуктарын көрүстэрбит, күүстээх санаабытын ылынан, аһыы тоҕой киэр кыйдаан кырачаан чычаахтарбыт дьоллоох оҕо саастаналларын туһугар олохпутун олоруох тустаахпыт. Варвара Попова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Муҥха олоҥхото диэн эдэр ыччат фестиваля Хаҥаласка буолан ааста. Ол курдук манна ыччат муҥхаҕа кыттан олоҥхону толорууга күрэхтэстэ. Фестивальга Саргылана Ильина сырытта. Сэтинньи ый Байанай ыйа. Былыргы сахалар муус турдар эрэ муҥхалыы тахсаллара. Элбэх киһи мустан, күнүс муҥхалаан баран киэһэ олоҥхолууллара. Олоҥхоһуту саамай улахан минньигэс собоннон күндүлээн баран олоҥхолуурун истэллэрэ. Сахалар билиҥҥи кэмҥэ диэри илдьэ сылдьар үгэс дьарыктарын Муҥха олоҥхото диэн ыччакка аналлаах фестивалыгар мустубут дьоҥҥо анаан көрдөрдүлэр. Стан церемония быһыытынан ытык күөлбүтүн уот оттон арчылаан иҥиннээн уоппутуттан көрбүтүттэн көрдөһөн кыратык туохтуубут, алгыыбыт. Ол кэнниттэн оттон киирэн оттон түөттүү киһинэн үллэттээн баран, анньыһыттары үллэттээн баран икки хайдан анньынан бараллар. Ол кэнниттэн параллельно нырыһыттары ыыталыыбыт. Ол хабыс хаппат өттүгэр. Фестиваль быйыл онус сылын ыытыллар. Университет Арктическай культура уонна искусство института, музыкальнай училище, культура колледжын устудьуоннара Намтан, Бүлүүттэн ыччаттар кыттыыны ыллылар. Сылын ахсын хайдары манна күрэхтэһээччилэр оҕолоруҥ буоллаҕына били сайдан иһэр буоланнар бу уонна үрдүк үөрэх кыһатыгар, орто үөрэх кыһатыгар киирэннэр улаатаннар арый кытаатаннар билигин хайда эрэ урут кыра эрдэхтэриттэн бэйэ-бэйэлэрин көрсөн фестивальга кыттан кыттыбыт буоллахтарына билигин бу улаатар хаамыы үчүгэй кэмнэригэр эдэр саастарыгар маннык түмсэннэр биир идэлээхтэр биир олоҥхоҕо сүгүрүйээччилэр маннык ааһабыт муҥха кэмигэр. Культура колледжын устудьуоннара Чоҥочох оҕонньор уонна Төҥүлгэс эмээхсин диэн Семен Григорьевич Алексеев Уустарабыс олоҥхотун толордулар. Олоҥхону үөрдэр наһаа интэриэһинэй. Киһи олоҥхоҕо бэйэтэ ылларан барбытын билбэккэ да хаалар. Олоҥхо эйгэтигэр киирдэххинэ олох туспа олорон ааҕааччыны истэргэр даҕаны олох туспа эйгэ киирэн хаалаҕын. Наһаа үчүгэй. Кэлэр сайын Орто дойдуга Эркээни хочотугар Олоҥхо ыһыаҕа буолаары турдаҕына, фестивальга мустубут ыччат олоҥхону толорууга күрэхтэстилэр. Кырдьаҕастар муҥхаҕа элбэх балык түбэспититтэн үөрэн, үчүгэй дьыл буолсу диэн билгэлээтилэр. Саргылаана Ильина, Влад Свинобоев, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Онон түмүккэ спорт салоннарыттан. Бангкокка оҕунан ытыыга Паралимпиада аан дойдутааҕы чемпионатыгар биһиги биир дойдулаахпыт Степанида Артахинова чемпион үрдүк аатын сүктэ. Күрэхтэһиигэ 17 араас дойдуттан кытыннылар. Финалга блочнай оҕунан ытыыга команданан киирсигэ Степанида Артахинова, Марина Лыжникова уонна Ольга Полегаева Америка спортсменнарын кытта киирсэн эрэллээхтик кыайыыны ситистилэр. Уопсай түмүккэ иккис Великобритания, үһүскэ Турция командалара таҕыстылар. Сахалыы тылынан кэпсиэхтээх бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы нууччалыы таһаарыны коллегам Влад Давыдов ытыаҕа. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.